yn enw Carys Eleri a wy'n neud sioe o'r enw Lovecraft, Not the Sex Shop in Cardiff. Mae'n sioe un fenyw wyddonol, gomedi, gerddorol am niwrowyddoniaeth, cariad a unigrwydd. Mae sawl person yn ysbrydoli ar y raglen ar lefel artistig, Patti Smith, bob tro, ac wrth gwrs o ran balls a o ran rhywun sy'n mentro, Gwenno. Mae'r band Tank of the Bangers, fi wedi gweld nhw unwaith ym Mryste, maen nhw'n gymaint o hwyl, mae yna wallt anhygoel. Ie, mae'n jyst yn rhoi gwyn ar dwyneb di. Chi'n methu y processions ar y degfed o Mehefin, dathlu 100 mlynedd ers y bleidlais. A sefydlyn am y menywod na, byddwn ni ddim heddi yn neud sioe un fenyw am wyddoniaeth, cariad a unigrwydd o'r enw Lovecraft, Not the Sex Shop in Cardiff. Felly diolch yn fawr ladies, felly ni aros i weid diolch yn iawn.